Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yuav los qhia nej ua txog peb cov paj laug xyoo nyob rau sab Nyab Laj teb saib yuav zoo li cas na. Ces qhov kuv ua no ces yog peb hu paj laug xyoo no, ces peb yuav muab ib txoj xov me me li no coj los laim chev ib lub vauj na, ces peb ua li no ua mos mos tshaj plaws li na. Ib daim paj ntaub yog ua li no ces siv sij hawm ntev tshaj plaws. Ib tug paj ntaub yog koj muab xyoo tag li no lawm ces koj yeej xav tias koj tau hnav na. Yog ib daim paj ntaub koj xyoo tsis tau tiav ces yuav tsis tau hnav na. Tus no ua siv sij hawm ntev tshaj plaws li os. Ces xws li mej pom kuv cev tsho kuv hnav ntawm no na, yog ib lub tsho paj laug xyoo puab txheej thaum ub ne yom, ces cov laus thaum ub lawv muaj peev xwm tshaj plaws, lawv thiaj ua tau li no na. Ib lub tsho no tsis yog yooj yim kiag, lawv ua ib xyoos ntuj zeeg thiaj li tau ib lub paj ntaub li no. Lawv xyoo tus dawb no na, tus no peb hu tias paj laug xyoo, nej saib tus dawb no. Nej saib yog saib hauv ko ces pom me me xwb, tab sis nej saib ntawm qhov muag ces yog ua ib koob ib koob zuj zus na, ua mos tshaj plaws. Nej saib ntawm kuv ua no na, ntawm paj ntaub no peb muab xyoo li no na, muaj ib txoj xov me tshaj plaws ces koj chob xov mos mos tshaj plaws koj mam li ua tau na yom. Ces yuav tsum tseg rau tes ntev koj muab nias li no thiab os, ces thiaj li xyoo tau na. Muab laim khiav ua ib lub vauj no ces muab txoj xov rig li no, muab nias li no thiab os. Ces qhov no ces yog qhov uas siv sij hawm ntev tshaj plaws thiaj li ua tau ib tug paj ntaub li no. Ces ntawm no yog paj ntaub xyoo yog tiam thib rau ntawm peb tsev neeg Hmoob na, ces tsis muaj sij hawm ces ua ib tug me me no xwb los twb ua tsis tau li os. Cov laus thaum ub lawv ua tau tus paj ntaub loj loj li no los lawv tsis tshua khwv ntau, ces lawv liaj teb txaus noj thiab lawv ua tau paj ntaub ntau ntau li no na. Lub tsho no nej pom kuv hnav li no xwb tab sis tsis yooj yim kiag li os. Ib tug paj laug no tsis yog tias xyoo cov no tas xwb yuav tas na, tseem yuav rov xaws ntaub rau saum tej tus dab ntaub ntawm no na. Yuav xaws ntaub saum tej tus dab ntaub no, peb yuav xaws ib tshooj liab rau ib tshooj dawb tag mam rov xaws ib tshooj liab thiab mam li ua tus ntxiv ntaub no saum no. Nej saib ze ze ntawm tus paj ntaub no, ces tam sim no kuv tab tom ua ces yog tus xyoo dawb no na, tab sis txheej nyim no peb ho ua cov xim tsaus lawm xwb, peb tsis ua cov xim dawb li no na. Ces tus no tam sim no kuv tab tom ua tus dawb no na, xws li nej pom kuv muab tus koob lawv lawv ntawm no ces yog kuv tab tom ua tus dawb no. Ces tseem ua tus dawb no tag ces mam li rov xaws tus paj ntaub, xaws tus ntaub no rau saum. Ntawm no yog paj ntaub txiav na, txiav ib tug ntaub li no coj xaws saud tag ces mam li xaws tus ntaub liab no na. Xaws tus liab no coj mus tshooj rau saum no na. Xaws tus liab no tshooj tag ces peb mam ua tus ntxiv no rau saud na. Tus no ces ua mos tshaj plaws li os. Ua xov me me thiab ua mos tshaj plaws. Peb cov hluas tam sim no ces peb ua tsis tshua mos li cov txheej thaum ub lawm, tab sis peb yeej tseem ua paj ntaub xav thooj ib yam na yom. Ces peb yeej ua cov paj ntaub li no tab sis ua xov loj loj thiab ua peb ua tus, nej saib peb ua tus tswv no na, tus no peb hu tias tswv ntaub no na. Tus no ua loj tshaj plaws no, tsis ua me me li cov thaum ub os. Cov thaum ub ces lawv ua me me li no, lawv ua paj ntaub mos mos tshaj plaws ces lawv siv sij hawm ntev tshaj plaws ua, tab sis peb cov hluas tam sim no peb ho ua txawv li cov laus thaum ub thiab na yom, ces ua tsis tshua mos li cov thaum ub na. Ces nej saib kuv xyoo li na, ces nej thiaj paub tias peb cov paj laug xyoo no ua nyuaj li cas. Koj maj mam ua maj mam xuab txoj xov no thiab koj thiaj ua tau os, tsis yog tias koj cia li ua ib yam li cov paj ntaub tawm xwb na yom, ces koj maj mam ua maj mam xuab txoj xov no kom nkoov nkoov thiab nws thiaj li xyoo tau zoo nkauj na. Yog koj tsis xuab xov ces nws yuav nthuav nthuav nws tsis pom zoo nkauj na yom, ces maj mam ua li no. Chob me me, nej saib ze ze ntawm no na, chob ib txoj xov me me ntaub liab mos mos li no. Daim ntaub liab no mos tshaj plaws na, peb chob ib txwj xov kom nws xob poob xwb, nws tuav ruaj xwb os, tsis chob ntau kiag li na, chob me me li no xwb. Yog koj muab chob ntau ces yuav ntxhib ntxhib heev thiab nws pom pom qhov ntaub liab nws tsis zoo nkauj na yom, ces chob mos mos tshaj plaws li no na. Xws ib hnub ces lub no peb hu tias xws no na yom, tus no peb xws ntsuab na. Xws ib hnub yog kuv niam ua tus no ces xws ib hnub tau ib lub li no xwb os, tsis tau hais rub tus dub no na. Ua tus ntsuab no xwb ua ib hnub nyuam qhuav tau ib lub xwb os, tsis yooj yim kiag li na. Ua nyuaj nyuaj tshaj plaws li os, peb cov paj laug xyoo no tos nws kim kim tab sis siv sij hawm ntev tshaj plaws coj los ua tau ib lub li no na. Ua mos mos li no, ces tseem muab tus rau tes no nias thiab. Yog koj ua koj tsis muaj rau tes ces koj nias tsis tau tus no zoo nkauj ces nws yuav ua tsis tau zoo nkauj thiab na, yuav tsum muaj rau tes thiab os, tsis yooj yim li na. Ua ib lub tsho paj laug xyoo no nws nyuaj nyuaj tshaj plaws li. Ua tas li no ces tseem rov qab muab xaws ntaub dawb tag mam li rov coj los xaws ntaub liab. Xaws ntaub liab tag ces mam li coj los ntsia xov daj, ntsia xov daj tag ces mam li ntsia xum dub, xum dub tag mam ntsia xov dawb thiab, ces rov ntsia xov liab thiab thiaj li tiav na. Ua ntev tshaj plaws li tau ib daim paj ntaub os. Ces peb cov hluas tam sim no peb tsis tshua txawj ua lawm, tsis muaj cov laus lawv thiaj paub ua xwb os. Cov hluas ces peb twb poob qab tag lawm, peb tsis txawj los ua li paj ntaub tawm lossis paj laug hais xwb, ces peb tsis tshua ua cov paj ntaub no na, nyuaj nyuaj tshaj plaws, siv sij hawm ntev ntev thiaj ua tau na. Raws li kuv tshawb fawb ces tsis muaj, thoob plaws ntiaj teb no tsis muaj peb Hmoob Nyab Laj thiab nyob nroog Xa Pas peb thiaj li ua paj laug xyoo li no xwb. Ho raws li lwm haiv Hmoob ces lawv tsis yog ua paj laug tawm xwb ne yom, lawv ua paj laug tawm xwb, tsawg tsawg tus thiaj txawj ua paj laug hais. Paj laug hais ces yog tias thib peb ntawm peb tsev neeg Hmoob lawm ces kuj tsis tshua muaj neeg ua ntau thiab. Cov hluas tam sim no kuj xyaum me ntsis coj los ua cov paj laug xyoo no thiab na, tab sis tsawg tsawg tus thiaj txawj ua xwb os. Cov uas nyiam nyiam ua paj ntaub ces lawv thiaj li txawj los ua cov no, ho cov uas tsis nyiam ces lawv tsis ua paj laug tawm xwb. Tab sis paj laug tawm ces hnav yuav tsis muaj tsim li peb cov paj laug xyoo no na, vim yog lawv ua ib daim ntaub, tsuas tiaj ntaub xwb, tsis ua paj ntaub siab tshaj daim ntaub ne yom, ces hnav tus paj ntaub tsis tshua raug qhov muag li peb cov paj laug xyoo no na. Ces ua ntev ntev tshaj plaws tos peb li, peb ua paj ntaub tawm siab siab saud los peb ua ob peb txheej ob peb txheej ntaub ne yom, ces nws tawm siab dua. Ho cov i ces peb tsuas ua tiaj daim ntaub uas ua tes ntawd xwb ces nws tsis tshua tawm siab li peb cov paj laug no na. Ces cov no thiaj li, cov no mas yog hom paj ntaub uas hnyav tshaj plaws thiab, hnyav thiab ua xov ntau thiab nws tuab tuab heev ne yom, ces yuav tsum yog koj siab ntev ntev ua thiaj li ua tau os. Nej saib cev tsho kuv hnav ntawm no kuv yuav muab show rau nej saib na. Nws tsis yooj yim li lub siab xav kuv yuav show rau nej saib na yom. Ib lub tsho no tsis yooj yim kiag li na, ib lub tsho no ces siv sij hawm ntev ntev tshaj plaws thiaj li ua tau. Peb cov Hmoob no peb ua paj ntaub sab tom nraub qaum ntau tshaj li tom ntiag na, vim yog tom ntiag peb tseem coj cov xauv loj loj thiab ne yom, ces peb yuav tsis ua paj ntaub ntau li tom qab os. Tom qab ces lawv saib tom qab tuaj ua paj ntaub ntau dua na. Lub tsho no nws ua paj ntaub ntau tshaj plaws tab sis feem ntau peb ua tom ntiag xwb. Ho daim no kuj yog daim tiab, yog kuv tsev neeg Hmoob daim tiab thiab, ces daim tiab no peb ua paj ntaub tawm ne yom, paj laug tawm thiab paj ntaub nraj ciab na. Nej los saib ze ze seb. Tam sim no raws li kuv paub ces Hmoob thoob plaws ntiaj teb no tsis yog paub ua cov paj laug tawm no xwb os. Ces cia ob peb hnub tom ntej no kuv mam li los qhia rau nej paub ntxiv ua tus paj ntaub tawm no na yom. Daim no ces yooj yim ua dua, ho cov paj laug xyoo ces tsis muaj peb Hmoob Xa Pas thiaj li txawj ua xwb na. Ib cev tsho no tsis yooj yim li lub siab xav li, ua ib xyoos kiag thiaj li tau ib cev tsho li kuv hnav no na.